Nyadi unggal kitai Bujang Lelingai Mujan bisi ngirumka aku siti cherita ti betajuk Kena Tunang Antu Telanjing. Haa kenya kiau cherita tu nyadi lebih sepuluh taun ke udah iya nya kena ke taun 2004 suba. Ba rumah panjai nya bisi dua iku melaki bini lalu seduai mega bisi empat iku anak, dua indu enggau dua lelaki. Iya ke tuai indu ke benama Runai au nyadi ke nangkan ke nya tadi ke benama Lemai enggau dua iku da agi anak lelaki nya utama Untam enggau Umpi. Nyadi Iya ke tuai ne tadi ke benema Runai tu au kira ke udah sekul. Kira ke taun 2014 nya Runai tu tadi pemeri satu lalu kitai mega nemu orang kelia duai enti kita ampit aku ampit sekul pemeri satu nyentuk ke pom lima sigi nadai da bukai sigi diau ba buding. Laban ke menua jauh nadai ulih berundang pulai hari. Kenya mega runai tu tadi tu ai bemalam bebuding. Endang baka selama enti hari minggu bala nembiak pulai ke sekul magang-magang au. Pia mega runai tu tadi dianjung apai iya. Uma seh penyauh ga rumah panjai sida iya ari sekul laban ku kai bejalai kaki ngena muto ai jawai. Kala ku bisi setengah jam ke nya baru datai au suba nama bisi kedai injin sepuluh, injin 15 au nyadi enggau apai runai tu tadi injin lima. Pama meh nya tadi ne wai. Kena nganjung Runai tu ke sekul. Maya nya bisi jalai tang laban ke jauh nyadi enti nengah ai semak agi nya meh tadi sida tu nengah ai. Au nama deh mupuk seduai bapai ne tadi beranjung au kira ke mupuk tengah hari nya seduai nya beranjung kira ke pukul dua lemai baka nya. Pia mega lalu nyeretai orang bukai meh nya tadi duai. Ang datai ba sekul, perau pan lalu di sangkai kapai iya. Maya nya tadi endang sigi udah mayuh orang au beranjung ke anak sekul lemai nya. Sepengudah apai Runai nanjang tali perau iya, iya lalu nyingkau kantung gari Runai lalu bebai ke biak sandik siti endang sigi udah disandik tudah Runai enta tadi. Seduai perlu niki ngagai jematan lalu nengah jematan nya lalu ngelawa ngagai sekul kin. Udah nya tadi, lalu nyertai sida ke bukai nya meh seduai mapai tadi au beranjung ke anak, beranjung ke barang meh nya tadi au ngulu ke anak diri empu ngagai buding kin. Nyadi ba sekul, ba buding sigi udah penuh wai. Au pemeri satu nyentuk ke pemeri lima, nyentuk ke pemeri enam. Bisi mega magang. Bisi sekeda tadi main kin kia enggau pangan diri, bisi ke bejalai betawing enggau apai indai. Au laban ngai jauh apai indai ni ke nyabak meh tadi laban ka enggau pulai ke rumah baru ngai tinggal ke apai indai. Udah tembu ngadu ke barang runai apan nama semua ba buding dia tadi, dia apai runai perlu madah ngi iya. Naka tu aja aku nganjung nuan mang. Nya barang nuan dah danjung ku magang-magang. Jaga manah barang nuan. Gari nuan apa nama semua bup sekul nuan kasut nuan utai kena nuan mandi pama udah ngena simpan bala simpan magang-magang enggai ke lenyau. Pia ku apai iya wai bejaku enggau Runai. Runai mina nagun kepala iya aja. Lalu apai Runai mega nyua ke duit belanja ngagai Runai kira ke bisi sepuluh ringgit paka nya meh nya tadi. Nadai entu ngena ke duit iga. Laban ke buding deh wai kitai nemu tengah hari pagi tengah hari malam sigi disedia ku sekul nya empu makai sarapan pagi ngintu diri tengah hari apan nama semua tadi deh wai. Emm sebedau apai mupuk kediri Runai lalu madah jimat ke pulai lagi apai pia ke Runai wai apai iya mina nagun kepala iya aja. Au udah nya tadi apai palu mupuk nyingkang ninga ke tudah Runai agi bediri au ba mua tangga buding sida nya merati ke apai pulai. Lebuh ke apai pulai sempat ga apai malik baru ngagai Runai au lalu ngepai jari ngagai Runai benung apai ngepai jari ne tadi dia mapai tepeda ke bisi buluh tubuh mayuh amai wai. ba sepiak buding sida iya nya. Bisi ka asai nya nyelai mimit ga ati apai tadi lebuh malik agi buluh kia. Au tak balat amai rinda amai buluh tadi duai tang apai ngagai kiruh ngagai mih runding au lalu nyingkang au pansut ari gate nya nurun nengah jematan kin lalu ngambi perau lalu mupuk pulai ke menua kin baru. Au nyadi runai ke agi tegi-tegi merati ke apai ke mupuk tadi tekenyit au ditegah kaban iya tauka bakih iya ke benama Chamai. Apu buh datai di runai pia ko runai pia ko Chamai weh. Runai tu meda Chamai ti nyu sepu-sepu nyu peluh. Reti tadi Chamai tu udah tumu datai ari runai nyu lelak bemain enggau bala bakih ke bukai ba sekul nya tadi. Nya tumu deh datai pia Chamai. Patut aku ngarai meda di rumah tadi. Pia ku Runai wai. Jamai perlu nagun kepala iya seduai pan lalu sama ga tama ke buding kin. Lalu sama laban keduai iya saum katil siku baruh siku atas. Nyadi Chamai tu atas lalu lalu Runai tu baruh. Nyadi seduai iya sepiak-sepiak amari seduai iya wai. Nama deh seduai tadi pan lalu sama ngemas gari diri empu ngemas barang. Ngemas buku nya tadi tu ai. Enda berasai lemai nya luching sekul bemunyi nanda ke ngangau ke makai lemai ngagi dewan makai kin. Seduai perlu berumban-rumban ngambi pinggai au enggau gayung ke pangan diri kena ngirup ai kena makai penemu semua tadi. Udah duai datai da baruh laban sida tingkat atas duai. Au benung datai da baruh deh enda mukai-mukai. Runai tu tadi minta tulung chamai. Megai pinggai enggau gayung iya laban ka kemi ke jamban kena lama. Alu suak ke iya menya tadi alu nyau gerunai tu belanda kin nadai meh jaku laban sigi teka kemi. Datai ba jamban tama ba jamban tambit pintu au udah tembu penemu semua runai penalu belawa baru ga mansang agi chamai au. Seduai tadi pan lalu mupuk ga bejalai ngagai dewan kin. Maya bejalai dia meh seduai bisi mansa pun buluh ke tumbuh sepiak buding sida iya nya laban ke sigi mansa nya ti sida iya nurun agi asai kati nya dewan kia duai. Dia deh runai laban ke dudi malik. Ngagi tisi buluh kiya semak jalai tadi wai. Tah bisi meda siti tinchin manah amai wai perenching engkah orang ba tanah au ba mua buluh tang diselap ngena daun buluh. Daun buluh mati ukai daun buluh idup. Kira ke bisi ngempat lambar nya meh tadi daun buluh nya tuai. Dianchau ke orang dia lalu tinchin nya engkah orang ba atas daun buluh nya tadi. Nama laban ke runai tu meda tinchin nya tadi duai manah bekilat perenching duai au lalu bejalai da runai tu ngelawa tinchin nya tadi enda bebah lalu ngambi tinchin nya. Nyi iya rindu ke tinchin nya rindu deka bayam nya duai nadai berunding panjai orang menua wai. Nyadi tinchin nya tadi bedau dikena iya. Engkah ba kuchik tanchut iya. Nama deh, lu belawa merunai tu tadi nuju chamai ne tadi duai pen lalu nyau ga ngagi dewan kin makai pen nama semua. Udah tembu makai lemai nya, seduai runai enggau chamai pan lu pansut ari dewan makai deka bejalai nuju buding kin baru laban ke deka mandi lalu deka nurun sekul malam tauka belajar kelas malam. Benung ke berantau jalai ari Dewan nuju ngagai Buding ngam endar ga ba sepiak Dewan nya bisi menua tauka bisi siti uhh keti nama nya kampung puang. Au nyadi sepiak nya buluh lalu sepiak nyin kampung puang. Ari jauh dia runai tu bisi tepeda ke siku apai tuai orang wai. Tang nentu berupai endar ga peda laban udah silau-silau deh tang iya meda. Gamal petuai nya wai baka ngepai jari ngagai iya ngepai ngangau ukai ngepai selama tinggal nya ngepai ngangau ngepai ngepai ngagai uhh kati meh ngagai runai tu tadi. Wang runai perlu ngetu pejalai iya bereti ke petuai nya ngepai iya. Tang macam ai meda ulah runai nya alit ati. Nama ga tudah runai tak ngetu bejalai lalu merening agi dalam kampung puang kin. Dia meh chamai lalu nyau ga. Ngelawa Runai agi degi-degi entadi tu ai. Nama pengawa dek Runai? Nama tepeda dek neng kilap mata dek malik kin? Pia ku Chamai wai sambil merening kin ga ngiga nama ti peda Runai entadi. Nyadi Runai lalu nunjuk dalam kampung puang kin lalu bejaku. Nyin iya peda dek. Peda dek Petuai nya ngepai aku. Nama ku Petuai nya? Nama kebuah iya ngepai aku? Ko Runai wai. Au nunjuk ngagi Chamai. Au aaa Chamai meh tekenyit ati ninga utai ke dipadah Runai tadi. Jari Runai nunjuk kin iya madah ke bisi apai tuai ngepai iya ngasuh iya kin. Tang Runai pereni iya amai-amai. Nadai meda utai ga nya din. Pening kiba pening kanan au baka selama ga utai nyedia nadai engkebut apan nama semua anang agi reti nama nya apai tuai ke orang ngepai nya ko runai nya. Bala buntak indu ngingit nadai meh peda terebai sebelah nya. Ati chamai belabuh enda nyamai wai. Eeh. Engka orang pulai nimbak ke ni peda da nya ari kampung nya mar ga nya kampung puang. Ko Chamai wai seraya ke nyamai ke ati diri empu au. Tang dalam ati Chamai din sigi udah enda nyamai asai. Iya takut wai. Kitai mega nemu nembiak tu wai. Uhh Chamai palu enda bebah lalu narit jari Runai tadi ke nunjuk ke dalam babas kin lalu bai tama ke buding kin. Nyadi malam nya udah ambis sekul belajar eh sekul malam nya luching ngirup malam baka selama ga au bebunyi nanda ke ngangau ke semua sida nembiak sebedau tinduk makai kuih enggau ngirup ruti. Au rindu amai ga enti diau asrama tauka bebuding wai aku ampit wai. Nyadi enti kita ka nemu aku suba aku enda ingat taun berapa aku. Emm sekul ba buding eh sekul ba SMK Long Lamah lalu diau ba buding. Beketu meh pagi kami sarapan wai tengah hari kami makai wai pukul enam tadi kami makai pukul semilan malam kami makai. Au nyadi pukul semilan malam nya ukai makai asi nya makai kuih. Idup seput ke dih wai ooh nama deh nadai nemu lapar ga perut ne tadi wai laban chukup utai dempa deh wai. Tang bisi ga bala sekeda ne tadi nyu pemuas ke diau ba asrama buding tadi nyu leju nya ke bisi. Ti peda kami suba bala-bala kami suba enggau ku aku empu meh meli mi sedap. Nyadi maya nya au bedau entu popular endar mi sedap nya munyi ke jaku kemaya hari tu ai. Nyadi kami suba benung belandik ke mi enti kita nemu 108, 108 usai mi nya wai jauh besai gari mi bukai. Mi nya Enggau mi presiden. Nemu kita mi presiden ke warna oren nya eii dei nemu ke dei ulah kami sebuat. Aku enda nemu engka kita sebaka enggau kami. Buka kami mi ne tadi rendam kami ngena ai laban bisi water cooler deh ba asrama kami. Rendam ngena ai angat lalu sandih ke ba sebelah pagar nya nya tadi sebelah atas katil nya seriah nganti mi nya ke kembai wai berandau. Tundi bepangan diri pema mi nya udah mansau ku jaku udah kembai ada ne kami betunga laban ke bisi mai mangkuk ari rumah nya te ke dempa ninting malam neh. Au nya cherita ngelimpang mimit kitai ba sekul nya wai laban aku suba ampit diau ba buding lalu keti nemu nya bisi ngasai ke semua utai tu deh wai rindu ati betemu enggau macam bala kaban bala kayan penan kenyah menyadi kelabit saban dia magang-magang. Rindu. Ukai bula-bula rindu. Au, nya meh maya ke nulih ditikal kitai pulai baru. Semua bala nembiak laki indu ke ba buding nya pen sama bala beterudus ga nurun ke dewan ke malam nya laban deka makai malam tauka makai kuih malam. Nyadi lebuh chamai enggau runai tu ke nurun kin tadi dia seduai bepansa enggau bala bakih lelaki. Au sida atan, achup, tumpi enggau kanang. Au sida ke laki tu pemeri lima enggau pemeri enam. Nyadi sida empat iku nembiak tu tadi sigi tang manchal selalu nundi bala nembiak ke bukai. Achup lalu nundi runai laban ke belanda ari belakang seduai lalu mansa runai enggau chamai nya ngagai dewan kin. Pama anak tukih dabai tu. Pia ku Achup wai nundi Runai laban ke apai Runai tu endang sigi orang ke selalu bejual ke buah dabai. Ukai semina buah dabai buah rian buah nyekak buah remutan buah lansat menya tadi wai ba keti menya selampur menua sida dia dawai enti maya musim buah. Nyadi Runai tu sigi selalu enggau apai iya megai duit ke seduai apai iya. Au nya meh tadi tundi orang anak tukei dabai. Aa ninga pia tadi bedau sempat ke runai nyaut chamai lalu nyaut. Pama nyumbuh tu ngemeli ke orang nemu satu iya. Legi ukum cikgu bediri atas bangku legi baru nemu diri. Ko chamai wai ninga tudah achup tadi ke nundi runai tadi tu ai. Tudah runai nadai munyi diau diri aja. Chamai perlu narit jari runai mai iya laju agi ke dewan kin. Tembu makai apan nama semua, sida pan lalu mulai ke diri empu ga ke buding kiak baru laban ke deka tinduk tu ai. Tang enda mukai-mukai sebedau sida tinduk tadi Runai madah diri empu ka kemi. Lalu nurun iya ari katil tadi tu ai. Meda Runai pansut chamai perlu nanya iya, Kini Runai? Pia ku chamai wai. Madah ari empu ka kemi Runai nyadi chamai ka enggau. Tang Runai tu madah nibuh nadai lama kemi ke baruh ke jamban ke aja ku Runai. Au enda ke chamai tu mayuh tanya agi enda menggau agi tang ati chamai lalu enda nyamai wai. Laban nama kebuah enda nyamai laban selemai-lemai tu sepengudah iya bisi meda utai nyelai ke ba kampung puang nya tadi Runai nadai entu munyi. Enda pejaku baka ngelama tu. Kekadang tadi puas duduk tegenung kediri nemu ketawa. Bisi enggau tai ngasuh ati geli nya wai. Nemu bejaku kediri. Nya ga utai diperati-perati ke Runai tu selemai-lemai nya nyentuk ke malam nya. Nyadi Runai ngagai jamban tadi pedatai deh baru iya perlu tama ke bilik jamban udah tembu iya perlu pansut baru. Tang, lebuh ke pansut deka bejalai niki tangga buding sida ke indu ke tadi dia Rundai enda nyamai ati. Aa bulu pegu palu nyeregu. Au. Lain asai iya. Semua bulu tubuh iya wai ngerenjing magang-magang. Iya nya tadi baru datai betengan tangga nya. Dia Merunai tadi lalu deka nguji lalu ka belanda ke atas kin. Laban ke kenyit takut ari tu ai. Tang meh benung eka belanda tadi dia meh enda mukai-mukai Runai bisi ninga munyi orang ngangau ke nama iya. Munyi nyawa nya datai ari belakang buding sida iya nya senentang enda jauh ari tunga pun buluh ke balat amai tumbuh nya wai. Runai tekenyit ninga orang bisi ngangau ke nama iya. Iya pegining kiba gining kanan iya. Au nadai meda orang. Tang iya sigi nemu bunyi rauh nyawa orang nya ngangau ke nama iya sigi datai ari pun buluh nyin. Nyadi ko orang ba menua dia enggau orang ke ba sekul dia empu enggau bala sekuriti dia nang sigi orang lama dia pun buluh nya selalu bendar orang ninga utai nyelai nyelai ba munyi dia tu ai. Ni ke munyi anak mit nyabak anak mit ketawa meda antu tuyul menya tadi meda ular ke besai ular sawa besai meda tadi wai. Au kala mega Orang meda antu indu ngena baju burak bediri enda jauh ari buluh nya. Tang enti tenggau deh ngena pichit nadai. Nya ga penyelai iya tadi. Benung runai ke degi-degi enda nemu ulu ili tadi da runai tekenyit. Ninga nyawa chamai. Runai, nama pengawa ne tegi-tegi dia? Pia ku chamai wai. Iya lalu malik ngagai chamai ke benung bediri mua pintu buding di atas nyin. Pulai ke tu jampat di. Nama pengawa deh dia? Pia ku chamai. Nyadi chamai tu sigi enda nyamai ati. Iya enta agi laban ke meda runai lama enda pulai iya parlu deka belawa nitih ke runai ke baruh kin. Tang lebuh datai ba pala tangga atas nya dia iya meda runai degi-degi baka ke tunggul kayu enda ulih engkebut ba Pun tangga ba tengah-tengah tangga nya tadi. Meda tudah Runai ke agi peli peli mata iya degi degi ba dia enda nemu ngaga nama utai ulu ili enda ulih engkebut dia chamai alu belawa ke baruh kia lalu narit jari bakih iya pulai ke bilik kin baru enggau naka pengelengkas. Datai ba peninduk au Runai pan lalu duduk chamai pan lalu duduk. Chamai nanya Runai. Nama utai ke nyadi ba nuan? Aku meda selemai-lemai tu nyelai amai ulah nuan peda aku. Ni sekumbang di ke meda utai ke ba babas entadi nunjuk utai ke dibabas meda petuai ku di nya. Start ari nya aku meda di telelain nama pengawa dei. Ko Chamai wai nanya Runai. Tang Runai enda memunyi. Runai mina madah ke nadai aja ngilik ke pala lalu gali kediri. Meda baka nya tadi enda ga chamai tu tadi mansal Runai. Engka iya enda betah apai enggau indai iya kini pia ku ati chamai tadi duai ngenyamai ke ati empu meh nya tadi. Au chamai pan lalu niki ke atas lalu tinduk laban ke chamai tu ba katil atas Runai ba katil baruh. Tinduk nama deh. Malam nya, Runai tu enda ulih tinduk. Bala bukai udah sunyi tengkelap magang, mata sida iya udah pejam magang-magang, bisi ke bekuruh menya tadi duai, bisi ke ngigau menya tadi. Tang Runai enda tinduk. Kasak kiba, kasak kanan, mata dipejam tang enggai. Emm. Bunyi apas-apas nyawa orang ngangau ke nya semampai bisi talu-talu ai dibai ke ribut. Enda inggar mimit bunyi nya tang datai ba pending runai. Nya utai ke ngasuh nulih tinduk nya tadi enti kita ka nemu dau ai. Sekali enda mukai-mukai engka laban bai kelalu jauh malam. Dia runai pan tinduk au mata pan lalu lelap. Maya ke telelap tadi runai bisi kenyap. Iya bisi mimpi betemu enggau siku apai tuai orang. Apai tuai nya au enti enda salah-salah silap-silap peda iya apai tuai ke dipeda iya ba kampung puang ke ngepai ke iya tadi. Nya apai tuai nya. Aaa dalam mimpi nya petuai nya bejaku enggau iya. Meng, nama nuan enda ngelawa ngagai aku tadi? Aku bendar ngepai ding. Pia ku iya. Ninga pia Runai Palu nyaut. Ndai, sapa nuan da aki? Ari ni penatai nuan? Nama kebuah nuan deka ngasuh aku datai ngagai nuan deh? Keni ke nuan ngelala aku? Pia ko Runai wai. Apai tuai ne tadi pan lalu pejaku baru nyaut utai ku Runai nya. Emm ketu Runai. Kebuah aku ngepai ngangau ke nuan bisi tuju. Nyadi enti diingat lemai tadi di bisi ngambi siti tinchin ke dengkah aku ba tanah ke diselap aku enggau daun buluh mati. Nyadi nya runai tinchin aku. Aku sigi sengaja naruh dia engkah dia barang sapa kita ke ngambi tinchin nya reti tadi kita deka jadi enggau aku. Pia ko apai tuai nya wai. Apai tuai nya kena bebebah lalu nangkap tudah runai tadi wai lalu masung merekuh tudah runai tadi. Aaa tang runai deka nguji ngelari kediri ari apai tuai nya dalam mimpi nya tu wai. Iya perlu nyerauh runai penalu engkuda ngelingkang au nyida. Rada-rada nyabak enta ni. Tang ni galah laban apai tuai nya tudah runai laban ke pemeri satu ukai nya mesai ni ke nya duai. Sekali petuai merekuh tadi nadai ulih kebut agi petuai nya ke nya ke nya tadi. Dia merunai tadi rauh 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 nyabak dalam mimpi tadi enggau naka pengingar minta tulung orang nyentuk. Tuk ke iya nyabak tadi wai rauh alu lema amai tedani enggau rauh-rauh enggau sabak-sabak nya tadi. Nya. Nyadi maya nya bala nembiak ke bukai ke sama dalam asrama tauka boarding nya udah tinduk magang-magang. Lalu maya nya nang sigi udah dini hari dalam kira ke pukul tiga pagi. Au chamai ke tinduk atas katil tadi ada ne tebamba. Aa enda tekenyit alu sugau angkat ninga munyi nyawa orang nyerauh enda temu sapa. Iya alu angkat alu terjun ari katil tadi wai deka ngelari kediri. Tang meh lebuh maya ka terjun deka ngelari kediri tadi tu wai dia ita tepeda ka bakih iya runai nyerauh enggau sabak-sabak ba peninduk iya dia. Aa nama deh. Iya perlu begui-guai ngelawa runai. Nyadi nembiak bukai ke tekenyit dani enta tadi bai nyawa runai ke nyerauh enta tadi wai naring keretik. Bela duduk ba katil diri empu nadai siku berani mansang. Laban runai enta tadi nyabak sambil nyerauh enggau neka pengingar ngingar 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 iya. Chamai lalu merap runai. Tang Runai majak ngelingkang kediri. Au lebuh maya dek berap chamai tadi. Makin diberap chamai makin ga tudah Runai ngelingkang. Tan ke chamai kaki jari ga malu. Tan ke chamai jari kaki ga numpu. Nging iya ke ngelingkang tadi makin balat. Au katil tadi abih tumpu iya magang-magang. Tilam pua panggal nya abih labuh magang-magang meda baka nya. Sida ke begau tadi wai seninjik bendar. Bala nembiak lelaki kena jauh ari buding sida nya dani ga laban ninga sida ba seramai indu nya begau. Ngeruh baka ke bisi utai ngachau. Nyadi bala sida ke laki munyi ku jaku kemaya hari nyu sereba salah wai. Deka niki ngagai serama indu enggai nyadi enggai ke danu warden. Enda niki enggai nyadi ka laban sida ini benung begau. Engka nya bisi orang ngachau engka nya bisi orang luar datai ngayap ka kini ku sida iya deh wai ku ati deh iya. Bala laki ke bukai bela narai berani niki enggai enggai ke danu aden. Tang orang ba asrama indu din majak rauh rauh begau ai. Au dia enda mukai mukai achup au ingat kita achup ke nundi runai tadi au laban ke berani agi sida sebuat iya perlu belawa. Nuju ngagai buding sida indu kin. Lalu ngiga dini endu munyi nyawa ke nyerauh nya. Dia iya meda runai. ke benung ngelingkang kediri ba katil nya pia mega chamai ke benung merap runai. Maya nya api asrama seraya nang sigi udah pasang magang-magang lalu terang. Dia meh achup lalu narit jari chamai ngasuh chamai tu ngelengka ke runai anang masung iya. Laban ngan nyadi ti pasung di tu ai utai ngelingka utai ngelingkang bala malat nya deh. Aaa meda pia chamai lalu ngeleka ke berap iya. Udah nya tadi dia runai lalu ngetu ngelingkang. Au iya semina nyabak aja sambil duduk nukung ngelalai ke mua iya empu. Pia mega mata iya agi pejam ari tadi. Nyadi achup ngemerani kediri iya weh. Sama Runai ke lalu nanya Runai. Lapa nuan Runai? Nama ngemedis ke nuan? Nama ulah nuan baka tu? Pia ku achup. Tang Runai enda nyaut. Au meda enda nyaut. Achup pan lalu ngambi panggal Runai ke labuh tadi ingat kita. Pangal ke labuh kena tumpu kaki tadi nya ke dami achup nya. Iya perlu au ngeju ngeju ke runai ngena pangal nya ina berani megai runai nya. Aaa nama runai pan lalu meda lalu merening achup. Maya nya mata runai merening achup sigi tajam. Tang iya badu nyabak nyadi nembiak ke bukai meda mua runai tadi merening achup nyebeka deka makai nerekam achup nyau ambih pepar ngelari kediri ari buding nya pansut ari buding nyu begau ga bala indu tadi tu ai bisi ke nya belawa. Teterap menya tadi nyabak enggau panjung-panjung ngerauh madah ke antu menya tadi. Jamai naka iya penakut au deka pansut tang enda kempang ninggal ke runai kediri. Berani agi iya laban achup nya agi bisi dia ngulu ke iya. Dia deh runai wai enda mukai-mukai ketawa. Enggau nyawa ti inggar meradak ke beterekung iya, iya pan lalu ngebuk utai ari kuchik tanchut iya lalu mansut ke siti tinchin bechurak emas lalu masuk ke tinchin nya ba tunjuk jari manis iya. Nyadi achup enggau chamai meda ulah runai baka nya tepeli peli mata seduai iya. Duai iya iran. Ari ni ga runai nya bulih tinchin emas nya. Aaa sambil iya masuk ke jari sambil iya ngerasuk ke tinchin ba tunjuk manis iya tadi sambil runai tu ketawa nyaris agi. Udah munyi ketawa nyau baka munyi ketawa antu kuli ruai. Au nyau bebali munyi ketawa antu eh ketawa runai tadi wai tu nyeregu bulu pegu ne wai. Iya ketawa sambil iya nyabak pedih amai weh tang pama udah rasuk antu nadai meh nya pedih tadi. Dia diachup laban ke agi megai panggal ne tadi deka malu runai laban runai tu majak ngakah ketawa ngagai badu badu mata runai bebali warna mirah. Churak mansau. Tak bedau sempat tudah achup tu ke malu runai. Peda ta achup tu tadi ditumpu runai lalu tepelanting tudah achup tadi duai. Tepelanting ngam ngam tekena ka mari runai. Nyadi bisi segi mari tadi au pala achup tepantup tepangga ba segi mari runai tadi ngujung ke bedarah achup lalu luput. Aa meda baka nya tadi chamai lalu belawa nengah pintu belakang buding au iya perlu belawa ka enggau sabak-sabak ngagi rumah cikgu kin. Nyadi maya nya laban ke hari minggu mayuh cikgu bedau datai bisi ga cikgu siku dua nyudah datai tadi wai au nyadi laban Chamai tu tadi nyelinting rumah ke cikgu ke paling semak enggau buding sida iya, iya nya rumah Cikgu Robert. Au ngarap ke Cikgu Robert bisi ninga meh bujang empat kali nusi ke cherita tu. Nyadi Cikgu Robert tu nemu cherita tu. Au laban iya ke nyaga malam nya duai nya ku meh kita bula cherita tu. Ti kita tetemu ke Cikgu Robert tu engka nemu nusi kita lebih silik agi. Aku tu tadi mina nusi ke aja duai. Emm. Cikgu Robert enggau bini iya bedau tinduk laban ke agi meda TV seraya ke ngirup kopi. Meda Chamai datai enggau sabak-sabak dia meh Cikgu Robert lalu nanya Chamai nama kebuah tengah-tengah malam nya belawa ke iya. Ku iya, lalu nama kebuah Chamai tu nyabak? Lalu nama kebuah orang din begau? Nya tetanya Cikgu Robert tu tadi nyadi chunai eh nyadi Chamai lalu nusi ke semua utai ti nyadi ba buding din. Ninga pia Cikgu Robert enggau bini iya au lalu sama belawa. Nuju ke serama kin. Bini iya lalu limpang ke gate kin ngangau ke sekuriti ga. Ambi ke sama nyaup sereta nulung nama penusah ke nyadi ba serama indu din. Udah datai ke ba buding dia tadi dia seduai perlu niki tama ngagai buding orang indu lalu niki ke atas kin. Tang meh maya nya runai nadai dalam buding nya agi. Ke semina bisi dia achup aja. Ke agi luput bedau ngeleda. Agi garing-garing ngetat kediri laban pala bisi telih mimit. Dia diachup lalu ditanggung sereta dibai sekuriti ne tadi pansut ari buding nya au lalu berumban naban ke hospital. Nyadi maya nya. Cikgu Robert lalu pansut ka. Nanya bala sida ke bisi degi-degi ba luar nya bala ne nanya semua bala nembiak ke udah bediri ba luar ne tadi nanya ke kini penunga runai. Nyadi sida iya madah ke bisi meda runai pansut ari buding lalu belawa nuju pun buluh ba belakang asrama sida iya nyin. Nya ke nya tadi. Aaa ninga pia tadi Cikgu Robert lalu tusah ati. Iya ka nemu-nemu mimit au enti utai nya bisi pesangkut paut enggau buluh nya sigi ka nemu-nemu iya. Sigi bisi aja kena rasuk tauka kachau utai dia pia ku ati iya. Nyadi Cikgu Robert tadi pan lalu belawa ga laban ke bisi mai pichit. Ngiga runai ke belakang sekul kin ngelawa buluh ke balat amai tumbuh din tadi. Datai iya ba din amat amat bisi. Meda runai bediri tegi-tegi ditinjau ngena pichit iya sambil melakang ke iya. Aaa iya penalu ngangau ke runai. Runai, nama pengawa nuan dia? Nama ulah nuan bediri dia? Ku iya weh. Aaa meda Runai enda nyaut sereta malik, cikgu nya pan lalu masang semak mimit ngagai Runai. Tang lebuh iya ka mansang deka keti nama nya ngelawa Runai nyekia. Tak bedau sempat ke tudah Cikgu Robert nya nyingkang tadi wai dia deh Runai lalu nguyang malik ngagai iya. Lebuh Runai ke nguyang malik ngagai Cikgu Robert lalu ditinjau Cikgu Robert ngena pichit iya ngam ngam ba mua Runai dia Cikgu Robert meda mata Runai sigi udah mirah penapat. Iya nya nyabak iya nya ketawa. Au sambil ngerising ngeli iya ngagi cikgu Run eh ngagi cikgu Robert entadi. Tang meh munyi ketawa nya ukai munyi ketawa Runai. Tang meh munyi ketawa orang lelaki. Didinga cikgu Robert orang lelaki ke ngerasuk tubuh Runai nya bisi bejaku. Anang nuan nguji deka ngambi Runai ari aku agi. Laban iya udah ditunang aku ngena tinchin aku. Iya diatu udah nyadi bini aku. Manah dipulai diatu sebedau aku munuh deh. Pia ku munyi nyawa laki nya weh bejaku ke minjau tubuh Runai tadi. Meda baka nya. Dia cikgu tadi penelu besampi dalam ati iya. Laban ke cikgu Robert tadi uhh semayang keti nama nya megai pengarap semayang Kristian SIB tu ai. Bini iya perlu datai. Bini iya sigi nemu. Runai kena rasuk lalu cikgu Robert lalu mai bini besampi. Au. Besampi menya tadi baka kitai ke Iban kitai ke miring ngangau ke petara au ngangau sida uhh petara langit nyin petara basa keling sida bungin nuing ke nya tadi dai wai. Nyadi sida ke Kristian tu sigi narai bukai iya. Ngangau ke Allah Taala nya meh nya tadi. Udah tembu besampi iya lalu nanya baru ga orang ke dalam tubuh runai nya. Ulih nuan madah ka aku sapa nuan tu ke bendar iya. Nama kebuah nuan ka amai ngachau nembiak ke sekul ba buding ditu. Pia ku cikgu nya iya pan lalu nyaut au tang sebedau nyaut dulu iya ketawa tadi. Aku tu meh antu kudu nyaru diri nyadi kijang. Nyaru diri nyadi ular sawa, nyaru diri nyadi apai tuai orang. Lalu kebuah aku ngambi runai laban iya udah alah ayu laban iya udah ngambi tajuk tinchin aku. Reti iya tadi tubuh iya tu lemi semengat nya meh kebuah iya ulih tepeda ke utai ke dengkah aku dia. Pia ko antu nya weh. Madah agi iti nama nya Cikgu Robert enta deh. Dia meh Cikgu Robert nelai bini iya ngasuh bini iya besampi baru. Tang enda ingar au benung duai ke besampi enta deh Cikgu Robert enggau bini iya pan lalu belagu. Belagu lagu semayang. Cikgu Robert belagu semayang bini iya besampi. Au. Baka ke sampi sida iya nya meh tadi duai munyi ke beketu duai dalam nama Tuhan Yesus keluar nuan ari tubuh anak mensia ti nadai bedosa nya. Baka nya nya tadi aku tu meri chuntoh mimit duai minta ampun ti salah au. Sekali peda tuai tan nyerauh tudah runai. Au alu tegali ba tanah dia. Tang lebuh iya tegali tadi sambil ngelingkang nya wai sekali peda meragau tudah runai sekali peda ngeliat tudah runai baka jelu ular ke kidu ngelingkang kediri baka ular sawa au ngelingkang kiba kanan au nyuka bejalai kiba bejalai kanan baka kijang menya tadi. Dia meh tudah bini cikgu tadi agi semayang deh wai. Au dia meh cikgu Robert tadi wai. Majak besampi besampi lalu nangkap lalu merekuh ke tudah runai tadi lalu megai pala runai sambil besampi. Pia mega bini cikgu Robert lalu belawa ga enggau sama merap tudah runai ke benung balat mengelingkang nya tadi. Emm runai sigi nadai pengawa bukai. Pengawa iya nyabak ngelingkang lalu madah diri empu pedis. Nama deh mua seduai ka besampi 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 narai ngetu ngetu enta agi au dia meh tubuh runai makin lama makin lemi makin lama makin lemi nyin au runai palu luput narai daya agi narai ngelingkang agi. Emm bini cikgu Ron bini cikgu Robert lalu ngasuh cikgu Robert ngangkat kerunai nya naban ke nyampat nyampat ari reti nama nya ari madam buluh nya. Peda enda lama udah nya sekuriti tadi datai baru ga au ngelawa ngesah seduai kiya pengudah nganjung achup ke luput ngi sepital tadi. Nama Cikgu Robert bini iya sekuriti dua iku au lalu nganjung runai pulai malam nya tekala nya mega ngena perau sekuriti ke nyaga dia. Datai di rumah. Au datai di rumah dia deh sida iya datai ba pendai perau lalu tuntung ke ba tebing sida lalu niki nyadi runai meruan dima Cikgu Robert. Nekus bala udok wai meda panchar lampu pichit nyalak ngai badu badu. Ninga udok balat amai nyalak ngai badu badu betimbal timbal. Ba kaki lima dia. Dia daki mujan tu tadi wai pansut. Nyu tedani deh wai. Au sekali aja enggau tengah laman kin bisi meda empat iku bejalai nuju ke rumah sida iya kia. Pia mega bisi meda runai ke benung dima Cikgu Robert ne tadi ba belakang. Emm. Aki Mujan alu betesau ngerak bala ke bukai kelebih-lebih agi. Ngerak Runai, ngerak apai Runai enggau indai Runai. Tuai rumah sida iya pan lalu dipadah mega. Dia meh tuai rumah lalu ngasuh bala sekeda belawa ke rumah nyapi kin masang nyapi kunsi ambi ke rumah sida nya terang. Rumah ne tadi bisi 30 pintu. Pengudah api pasang rumah pen terang dia meh tadi Runai lalu dengkah ke Cikgu Robert ba ruai sida iya empu dia. Begau meh bala ne tadi duai nama deh apai Runai enggau indai Runai ke meda ulah Runai ke luput dema Cikgu Robert ne tadi dingkah ke Cikgu Robert ba tengah ruai lalu dipangku indai iya. Indai semuti kena luput enggau sabak-sabak wai tusah ati apai Runai baka nya mega tusah ati. Tak baru tadi agi nya nganjung anak ke nurun sekul pulai baru ga betemu pagi hari pia ku ati iya. Aaa dia meh Cikgu Robert lalu nusi ke nama tauka semua utai ti nyadi ba sekul nyin ngujung ke Runai luput. Pengudah ninga utai ke ditusi Cikgu Robert ne tadi dia meh sida serumah ke begelumu gempuru dia wai aaa dan ari ngeretik siku enda berani bejaku bulu pegu nyeregu au laban takut ninga utai ke ditusi tuai Cikgu Robert ne tadi. Sida iya amai-amai meda ba tunjuk jari manis Runai mua jari sepiak kiba iya amai bisi siti tinchin bechurak emas. Indai tadi perlu beguai-guai muka tinchin nya ari jari Runai. Emm Cikgu Robert Palu madah. Aku kira ke nyerah ke anak nuan tu ibu aya ngagai kita. Kita ngidup ke iya, kita ngatur iya, kita ngerai ke iya. Enti iya bedau ulih nurun sekul nadai ngawa pegila aku madah guru besar. Cuti mih iya ni pengelama iya ka cuti nganti udah berasai lantang senang baru ngasuh pulai sekul baru. Pia ku Cikgu Robert madah ngagai sida serumah ngagai apai Runai ngagai indai Runai Cikgu Robert pen minta diri empu mulai kediri ngagai sekul tauka buding baru. Au nama pulai meh sida enti mupuk nyadi endu Runai agi luput enda nemu utai. Tuai rumah lalu begerah bepadah. Ngasuh ngambi manang. Ngubat runai nya maya nya mega nadai tangguh-tangguh laban utai nya balat amai nyadi ngaika majak ngachau runai laban ke runai tu agi mit ngaika ina nakal. Emm nama deh manang pun nadai tangguh-tangguh lalu ngambi semengat runai tu pulai baru lalu ngadu ke tinchin ke diberi antu telanjing tadi dibai manang pulai. Ni ku manang meh ngadu ke deka munuh tinchin nya baru enggai ke majak ngachau orang da wai. Diperubat ke sida iya runai tu tadi baka selama sida bebunuh buyu. Nyadi ku manang jelu kijang nya bebali nyadi lelaki nya ke nunang uhh keti runai. Bebunuh buyu. Buyu nya pan ulih dibunuh udah mati runai pan gerai baka selama. Nyadi dipandak kitai cherita apai runai enggau indai runai mai semua sida semenyanak empat iku pindah ari rumah nya mai bala anak iya sekul ba negeri. Ukai ga reti sida iya badu ngulang rumah nya agi enda tang pindah sekul duai. Nyadi ba negeri Runai school enggau bala madi madi ke bukai enggau bala madi ke bukai au nyadi ba negeri nyadi ba negeri tadi Runai school enda diau serama agi tang meh pulai hari dianjung apai dianjung apai iya. Sida iya jarang pulai ke rumah wai laban nama laban ku manang madah enti Runai nya Agi ba rumah panjai nya, nangi ke pegila lusa, bala bakih antu telanjing nya nyium bau tubuh iya lalu deka najuk iya baru. Nyadi sebedau sida iya mupuk mulai kediri pindah ke negeri, manang lalu magar tubuh runai, magar tubuh sida semadi enggau apai indai iya. Emm diatu. Nadai agi meh runai nya pedih sakit apan nama semua nadai tai ngachau agi laban iya ke nyudah sekul ba negeri duai. Cherita tu nyadi taun 2012. Kru semengat runai nadai didinga rita sakit menawa apan nama semua agi. Kru semengat mega au sekul sida iya pan nadai menawa dikachau utai agi laban pengudah ke kes nya suba. Aaa dia meh bala orang ke besekul nya apai apai indai besekul ne tadi sama minta tulung manang ngadu tauka magar sekul nya lalu muru antu ke bisi ba kampung puang sepiak nyin enggau pun buluh sepiak tu. Nadai salah meh nya tadi duai kena bejaga ke anak pangan diri duai. Nyentuk ke sehari tu sida iya nadai ninga utai agi ba pembuluh nya lalu diatu pembuluh nya tebang lalu sekul sida ne tadi pan aman munyi ku jaku kemaya hari. Nyadi bala peninga au cherita kitai ambis naka tu enda berasai. Nyuka sejam aku nusi kitai cherita panjai cherita au unggal kitai bujang lingai mujan tadi tu ai. Aaa taja pia aku meri terima kasih besai ngagai unggal mujan laban dah bekunsi ke cherita cikgu Robert tu tadi. Terima kasih besai mega ngagai semua kita ke udah mending cherita tu nyentuk ke ambis. Au ya pama ninga ninga cerita ke tu anang siang kitai malam malam kitai ninga baru rindu gi ninga ne pia wai enti siang lagi nadai asai nya aaa pama nyudah pukul lapan pukul semilan pukul sepuluh malam kitai mending ke icek nya baru rindu ninga ke iya aaa enda tekemi kediri ke jamban lagi sekeda ke buyan agi ne wai. Anang nganu kitai betunai. Nyadi lengka aku naka tu dulu cerita kitai ila aku nusi kitai cerita baru. Anang irau. Agi bisi cerita kitai mayuh wai mayuh anang irau. Asal meh kita nya tadi semampai datai ngundang ruai aku ditu belama au laban aku taun tu. Nang sigi fokus deka mansutka cherita ninting hari enggau naka ulih. Meda aku enda ngepost tiap hari, reti ne tadi aku bisi pengawa ke nulih diseliahka aku. Nyadi nya aja ari aku nya bejar Pangul Ibau nya Bujang Pegari tauka Nyadi nya aja ari aku nya Bujang ari Pangul Ibau tauka Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua siga semat selalu. Always support this channel. Bye bye.